الحمد لله رب العالمين. Tantoo be Allahu subhanahu wa ta'ala ye, ate meŋ ŋa a loŋ ate le mu mansa kallankee ti. Ate Allahu subhanahu wa ta'ala ka feŋ fendiŋ kanda, feŋ si te keriŋ meŋ si tigoo la loo noo wo sila kuruŋ kaŋ. A ka moo moo niŋ jeexi jeexi tu jee, feŋ si te keriŋ meŋ si i labo noo wo siloo fanaŋ kaŋ. Wo si a tinna ate Allahu subhanahu wa ta'ala de, ate le mu mansa kototaariŋo ti. Ate Allahu subhanahu wa ta'ala la koɲenkoo, ka ali a loŋ ko fantotaayaa, buɲaa mu nte Allahu subhanahu wa ta'ala la lankandoo le ti. Koŋ hadamadiŋo joŋ, a ko i ye ko moo moo niŋ ko i be wo lankandoo le taa la nte kaŋ, m be a taa la i bulu le, ka i tigoo gosi, ka i laduŋ jahannamoo kono, Ala mu m bee kisi la wo ma. Wo si a tinna, m be a seedeyaa la mansa si te keriŋ meŋ ka kaŋ ka batu tooɲaa kono fo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ate Allahu subhanahu wa ta'ala ka n faŋ yaamariyaa, ka ali yaamariyaa Ala ɲaasilaŋ wo la. Wo Ala ɲaasilaŋ wo, Allahu subhanahu wa ta'ala ko n ɲe ko, atelu mennu ka a loŋ ali tongondita Ala ma, atelu mennu ka a loŋ ali silata Ala ɲa, ali ali faŋ dii Allahu subhanahu wa ta'ala ma koni tooɲaa tooɲaa silaɲaa ɲa. Ali ka feeroo bee dookuu janniŋ saayaa ka sii ali ma, ali ka ali faŋ dii ka taxa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wo si a tinna a sotota, feŋ baa meŋ sotota, junubi baa meŋ sotota, Allahu subhanahu wa ta'ala si a la jondiŋo yakankata a la duniyaa jaŋ. A si sototolu to, wo le mu hadamadiŋ joŋ ka fili a faŋ ma. Hadamadiŋ joŋ banta fili a faŋ ma doroŋ, a maŋ a loŋ ate mu joŋ ti, wo to baaroo dunta a bulu la. Wo le ka a tinna ko niŋ hadamadiŋ joŋ taxata fo a siita dulaa to, wo dulaa wo to, a nte soŋ na kuu kuruŋ niŋ kuu ɲumaa niŋ kuu jaxoo, ate ka a bee muta ko ate le be tooɲaa kaŋ a bee ti. Niŋ a be kuu kuruŋ to, niŋ i ka a fo a ye, a nte i lamuta la. Niŋ a be kuu ɲumaa kaŋ, niŋ i ka a fo a ye, a nte i dankuŋ na. Niŋ a be kuu kondiŋ kaŋ, niŋ i ka a fo a ye, a nte i lamuta la, a nte i dankuŋ na. Fo a taxata a siita dulaa to, ate ka a muta wo bee, kuu kuruŋ niŋ kuu ɲumaa, ate ka wo bee muta kuu ɲumaa le ti. Wo le ka a tinna ŋa kumoo meŋ soto ali ye, wo le mu fammajigoo ti. Wo fammajigoo wo, makankutoo doo le mu, taagumanseedoo doo le mu, taagumanseede jomaa, makankutu jomaa, annabiyammoolu la makankutoo doo le mu, kiilaariyaalu makankutoo doo le mu fammajigoo wo ti. Baayi wo annabiyammoo wolu, wo kiidiŋ wolu, Allahu subhanahu wa ta'ala faŋo le ka wolu muta ka i kuluu a faŋ buloo la. A saagita tuguŋ, wolu kiidiŋ wolu fanaŋ de, wolu fanaŋ saagita ka moxolu kuluu mennu ka a loŋ puru i ka taxa i taxa buloo kaŋ. Wo si a tinna, wo fammajigoo wo, wo mu muŋ feŋ ti? A kotoo mu muŋ ti? Niŋ i ko i ye fammajigoo, muŋ ne mu fammajigoo ti? Wo fammajigoo wo, wo le mu i ka i dambankuŋo lajigi. I niŋ bee ka kaaɲaŋ, i niŋ meŋ be baaroo la. I niŋ bee ka kaaɲaŋ, i niŋ meŋ be i la duniyaa baluwo ɲiŋ kono. Wo muŋ ti, wo le mu qubulul haqq, i ka soŋ tooɲaa ma. A bota faŋ wo fandiŋ na, i ka soŋ tooɲaa wo ma. Wo tooɲaa wo, i ka i miira, i ka a loŋ ko niyo doo sotota i to meŋ ŋa a loŋ wo le mu ammaaratun bissu ti. Wo niyo wo, ate koni kay, ka i ladii kuu kuruŋ doroŋ kaŋ, wo le mu a taa ti. Wo to wo si a tinna, i tigoo si i bori, i si soŋ tooɲaa jeebo faŋo fandiŋ na ka sii i ma, i ka soŋ wo tooɲaa ma. Bari niŋ i maŋ soŋ wo tooɲaa ma, wo niyo meŋ ka a loŋ i ko a ma ko niyo ɲiŋ a be i ladii kaŋ kuu kuruŋ dammaa le kaŋ, wo to silaŋ a ka i tigoo boriŋ ne, a ka i tigoo noo le. Wo le mu niidiyaa kuwolu ti. Seyitaani si naa ka i taa moxolu bulu la, ka i samba. Wo le ye a tinna Allahu subhanahu wa ta'ala ko i ye ko, ite meŋ ka a loŋ i denkeneyaata Ala ma, ite meŋ ka a loŋ i ka liimaaniyaa soto Ala la, kana soŋ murtad la. wo le mu kana soŋ muruti la diinoo ɲiŋ to. Baayi muŋ na, Allahu subhanahu wa ta'ala, niŋ i tigoo taata i murutita, Ala si doolu naati mennu ka a loŋ, wolu ka Allahu subhanahu wa ta'ala kanu kende, Ala ka wolu kanu. Wolu, i si i faŋ majigi muuminoolu ye, bari i be kototaariŋ kaafiroolu ye ne. Kono wo si a tinna, Allahu subhanahu wa ta'ala ko kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam ye ko, lonkelaalu ko a maŋ a fo kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam dammaa ye, a ka a fo bee le. Ko mu muŋ ti, wo le mu ali ali dambankuŋo la jiki koo niŋ muuminoolu dammaa teema koo niŋ. Niŋ ali be ali ɲoxoŋ teema, ali i faŋ majigi ɲoxoŋ ye. Ali kana a ɲita doo la ko nte le ka fisa i ti. Baayi muŋ na Allahu subhanahu wa ta'ala le ko n ye ko, inna akramakum indallahi atqakum. Meŋ ŋa fisa m bee to Ala yaa, wo le mu meŋ ŋa Ala ɲaasilaŋo soto n to. Joŋ ka a loŋ joŋ ŋa Ala ɲaasilaŋo soto n to? Allahu subhanahu wa ta'ala dammaa le ka a loŋ. Kono ali n kana n faŋ ɲita moolu la, ka a fo nte le ka fisa i ti. Wo si a tinna ko, Allahu subhanahu wa ta'ala ko kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam tuŋ ko na ko, i dambankuŋo la jiki koo niŋ meŋ ka a loŋ, i ka a loŋ i noofee koo niŋ, meŋ be i noofee, i faŋ majigi i ye koo niŋ. A ko, kana soŋ i ka i faŋ maɲita ɲiŋ la. Kana soŋ i taxama le dugukuloo kaŋ, i sinkaŋo be buwo kaŋ. Baayi muŋ na, Allahu subhanahu wa ta'ala maŋ lafi fantotaa moolu la. Wo le ye a tinna, Allahu subhanahu wa ta'ala ko n ye ko, kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Wo le ye a tinna, Allahu subhanahu wa ta'ala si ɲiŋ moolu sondomeelu kasi, a si ɲiŋ sondomeelu tampoŋ, a si ɲiŋ sondomeelu takuŋ, a si ɲiŋ jusoo ɲinnu takuŋ. Ko wolu mu joni ti? Ko wolu mu mennu ka a loŋ i sondomee, i be fantotaa be i sondomee to. I be i fantotaa kaŋ taxari. Wo le ye a tinna, kana soŋ i fantotaa la. Naafuloo meŋ ŋa a loŋ a be i bulu la, niŋ i ka a dii Ala siloo kaŋ, a nte feŋ bo la i la naafuloo la. Wo le mu niŋ i ka sadakoo dii, a nte feŋ bo la i la naafuloo la. A be a tu jiidi la le doroŋ. Wo le ye a tinna ko moo meŋ ka a loŋ a ka a faŋ majigi, ko mu ɲaadi, ko muŋ keta, ko Allahu subhanahu wa ta'ala si wo tigoo kototaa le fanaŋ. Niŋ i ka i faŋ majigi Ala ye, i ka sadakoo dii Ala ye, naafuloo be i bulu, i ka a dii Ala siloo kaŋ meŋ keta sadakoo ti, a nte feŋ bo la i la naafuloo la. Niŋ i ka i faŋ majigi fanaŋ, Allahu subhanahu wa ta'ala le be i kototaa la fanaŋ. Wo le ye a tinna, i ko, kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam ka a yita ko hadamadiŋo joŋ i nte arijannoo soto la moo meŋ ka a loŋ ko misqala zarrati, fantotaa dondiŋ, hari niŋ a keta dondiŋ ne ti ko a be a sondomee to, ko a nte arijannoo soto la. A saagata tuŋ ka a bankee dulaa daa ko, i ko a ye ko ite kiilaa, a fo moo meŋ ka a loŋ duŋ, a ka ɲiŋ feŋ kanu, wo mu muŋ feŋ ti? Dundi feŋ ɲumaa, a ka wo kanu, a lafita dundi feŋ ɲumaa la, faanu betoo la, a lafita samata betoo la. A ka i jaabi meŋ na, a ko i ye ne ko, ali a loŋ inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Allah subhanahu wa ta'ala mu mansoo le ti, mansoo meŋ ka a loŋ a ka ɲi, a ka bete, a lafita kuu betoolu fanaŋ na. Ko muŋ na, ko muŋ duŋ mu fantotaa ti? A ko fantotaa wo le mu moo meŋ ka a loŋ batarul haqq, a ka i baŋ tooɲaa le ma fereŋ. I ko a ye ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ate ko i ye ɲiŋ ne mu tooɲaa tanoo ti. Niŋ i ka sila betoo fo a ye, ate be taxa la sila doolu la, haaju nte i ma. Wa qamtu nnas, a haaju nte moolu la kuu ma. Wo le ye a tinna m baadiŋ silaamoolu, moo meŋ ka a muta i sondomee to, moo meŋ be feŋ ɲiniŋ kaŋ meŋ ka a loŋ wo le mu arijannoo ti, moo meŋ be siloo ɲiniŋ kaŋ meŋ mu arijannoo siloo ti, ali ŋa a loo kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam la siloo nooma koo niŋ. Niŋ ali ŋa a loo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam noofee koo niŋ, ali si arijannoo soto, arijannoo si sooneyaa m bulu la. Muŋ be wo ɲita la n na, Allahu subhanahu wa ta'ala le ko n ye koo niŋ, ali a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ali munu ɲaa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ti koo niŋ. Ali a loo a la kuwolu nooma koo niŋ. Moo meŋ ka a loŋ i be laariŋ laakara luŋ siniŋ na, i be laariŋ Allah, i be laariŋ, i be laakara luŋ siniŋ na, i duŋ be Allah subhanahu wa ta'ala finkoŋ kaŋ fanaŋ, comme Allah subhanahu wa ta'ala lafita a la ɲaameŋ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مقلب القلوب، اللهم ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يسر جميع أحوال المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، كما تعلمون.